Jangan remehkan batuk dan pilek, bisa jadi gejala ISPA. Lagi batuk, pilek, atau tenggorokan sakit, jangan anggap sepele. Itu bisa jadi ISPA alias infeksi saluran pernapasan akut. Penyakit ini bisa menyerang siapa aja, tapi yang bahaya buat anak-anak, lansia, dan orang dengan imun lemah. Gejalanya mirip flu, batuk, pilek, demam, suara serak, sesak napas, sampai tubuh terasa lemas. Kalau udah susah nafas, itu tandanya infeksi bisa sampai paru-paru. Penyebabnya dari virus, bakteri, bahkan polusi udara yang sekarang jadi salah satu faktor kematian tertinggi di Indonesia. Jadi, jaga diri, sering cuci tangan, pakai masker, dan hindari udara kotor.